Is mise Jamie Ó Flannúra, táim mar bhainisteoir do Raidió Rí-Rá agus táimid anseo in uimhir 6 Sráid Harcourt ag déanamh athoscailt ar an stiúideo Raidió Rí-Rá, stáisiún do daoine óige agus tá sé thar barr a bheith anseo ag ceiliúradh agus ag déanamh athoscailt ar an stiúideo. Fuaireamar maoiniú agus táimid thar a bheith buíoch de sin agus inniu bhí imeacht iontach againn a d'eagraíomar chun deis a thabhairt do láithreoirí teacht isteach, taifead a dhéanamh sa stiúideo agus chomh maith leis sin bhí painéal cainte thíos againn thíos i gClub Chonradh na Gaeilge, agus ár mbuíochas leis an Chiste Spreagadh as ucht an tacaíocht a thugadar dúinn chun an imeacht seo a chur ar siúl. Mise Marina Nic Giolla Bhríde. Tá mé ag obair le Comharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair agus mar pháirt den Scoil Cheoil na Crannóige. So tá scoil cheoil againn an áit a bíonn an áit a mbíonn páistí scoile ag teacht chuig rangannaí tráthnóntaí i rith am scoilbhliana, na huirlisí uilig, amhránaíocht, drámaíocht, scéalaíocht agus cuid mhór de mar sin. An togra a bhí againn inniu ná go dtáinig 3 bhall de chuid Altan, Mairéad Ní Mhaonaigh, Mark Kelly agus Martin Tourish, tháinig siad isteach anseo insa Corcreggan Mill i nDún Fionnachaidh agus chaith siad an lá leis na ceoltóirí óga agus ansin tráthnóna i ndiaidh an lae Bhí cead ag na tuismitheoirí agus an pobal theacht isteach agus éisteacht leo seinm le chéile agus bhí ócáid speisialta ar fad ann. Inniu táimid i nDún Fionnachaidh agus níl sé iomráiteach mar cheantar mhór Gaeltachta ná a dhath mar sin ach táimid iontach iontach sásta bheith ábalta theacht anseo agus an imeacht seo a chur ar fáil i nGaeilge. Mise Ciarán Ó Gallchóir, Seinnim an bodhrán agus an cajón. Bhí taithí maith againn, tá Altan ceann de na grúpaí is fearr agus tá dúil mhór againn uilig sa Chrannóg. an Altan mar is Gaoth Dobhair agus na Rosann iad agus tá siad mar inspioráid againn. Cuidíonn sé go mór liom sóisialta agus bheith ábalta bualadh le daoine atá suim acu sna rudaí céanna liom. Arís eile sula mbogaimis ar aghaidh, sin Murder on the Dance Floor le Sophie Ellis Bextor agus má tá sé agaibh beidh sé faoin L. Ar aghaidh linn go dtí an chéad cheann eile. So, seo Under Pressure. Is mise Mairéad, táim anseo ag an Oíche Chultúrtha Gaelach anseo ag Forward Steps Family Resource Centre i dTulach i Contae Cheatharlach. Bhí an-oíche againn anseo i dTulach agus bhí cur i láthair againn ó Chonradh na Gaeilge faoi scéal na Gaeilge agus ansin bhí rud éigin le n-ithe agus le n-ól againn agus chuamar amuigh faoin aer agus bhí damhsa agus spraoi agus anois tá ceol álainn Gaelach ar siúl. Bhí a lán daoine anseo ó tíortha éagsúla, bhí daoine ón Úcráin, bhí duine ón Ungáir, bhí duine ó Lithuania agus Syria agus bhí siad i láthair, bhain siad an-thaitneamh as, bhí a bpáistí ann atá ag foghlaim na Gaeilge i gCeatharlach agus táimid ag súil go mór le imeachtaí eile a chur ar siúl. Ba bhreá linn ár mbuíochas a ghabháil ar an gCiste Spreagtha as ucht an maoiniú chun an oíche seo a chur ar siúl, is fiú go mór é agus bhain gach duine a lán taitneamh as. So is mise Kevin Bushell agus táim anseo in DCU, Campas na Naomh Uile anseo agus táimid ag déanamh ócáid inniu i dteannta an Chumann Gaelaigh anseo in DCU agus leis an Scoil Fealsúnachta, Diagachta agus Ceoil. Eagraíonn an Cumann Gaelach roinnt imeachtaí le linn na bliana agus seo an chéad seisiún léitheoireachta ceoil córúil a bhí againn anseo in DCU. Chuidigh an Ciste Spreagtha go mór leis an imeacht seo a reachtáil. Bhíomar in ann an ceol a fháil as na foilsitheoirí ceoil, ceol úr nua cumtha nach mbíonn deis againn breathnú air go minic agus bhíomar in ann duine a fháil ag seinm an phianó mar tionlacan agus amhránaithe a thabhairt chun a bheith ag tacú leis na hamhránaithe agus na stiúrthóirí a bhí ag teacht ar an lá so chuidigh an ciste go hollmhór leis an imeacht a reachtáil. So tabharfaidh imeachtaí cosúil le seo deis ag lucht na féachana agus daoine atá ag tacú le cór tuilleadh ceol Gaelach a chloisteáil agus beidh na hamhránaithe sa chór seo freisin, beidh seans acu an ceol córúil Gaelach a scaipeadh fud fad an cheantair. Is mise Caoimhe Ní Chathail agus muid anseo ag Féile na Gealaí. Is féile cheoil lán-Ghaeilge í Féile na Gealaí. Cuireann muid fáilte roimh cheoltóirí a bhíonns ag canadh go hiomlán trí mheán na Gaeilge nó b'fhéidir go macrónta in amantaí. Agus cuireann muid is dóiche spás agus siamsaíocht ar fáil do phobal na Gaeilge. Tá muid ag cur ardán ar fáil do na ceoltóirí agus don cheol comhaimseartha ach fosta spás mar a deirim ar fáil do dhaoine a labhranns Gaeilge agus a bhíonns ag cuartú an siamsaíocht sin nó an saol trí Ghaeilge. Tá muid iontach bródúil as an dul chun cinn atá déanta againn ó 2016 agus mar tchí sibh tá stáitse mór againn, tá TP lán d'imeachtaí againn, tá lá teaghlaigh againn, tá an oiread ar siúl anseo agus é ar fad ar mhaithe le pobal na Gaeilge agus ar mhaithe leis na cairdis agus an pobal sin a spreagadh. Chuidigh tacaíocht an Chiste Spreagtha go mór linne anseo d'Fhéile na Gealaí mar gheall go gcosnaíonn seo an oiread airgid. Bíonn orainn achan rud a fháil isteach agus ar cíos agus na ceoltóirí a íoc agus an láthair a thógáil anseo mar sin tá go leor airgid i gceist agus pingin ar bith de thacaíocht ar féidir linn a fháil cuireann muid fáilte mhór roimhe so tá muid buíoch go raibh Ciste Spreagtha in ann cuidiú linn. So is mise Caitríona Atkinson, is Oifigeach Gaeilge mé anseo i bhfoireann na Dea-Chomhairle Gaeil na Life agus is club Lúthchleas Gael muid anseo i Droimneach. Tá muid anseo inniu ag Pop Up Gaeltacht. Is é seo an dara imeacht a bhí againn ó gur oscail an tír ar fad suas. Bhí slua mór againn ag an Pop Up Gaeltacht eile agus mar atá againn anocht. Chuidigh an Ciste Spreagtha linn chun ceoltóirí agus soláistí a chur ar fáil inniu don Pop Up Gaeltacht. Ní dhéantar breithiúnas anseo ar chaighdeán Gaeilge ar chor ar bith. Spreagtar daoine chun a cúpla focal a úsáid agus dá bhrí sin spreagtar iad chun níos mó Gaeilge a úsáid sa phobal. Caithfidh mé a rá go bhfuil muid an-bhuíoch. Spreagann an maoiniú seo muid chun níos mó imeachtaí a chur ar fáil don phobal. Devin Ó Coinn is ainm dom. Bainim leis an Cumann Lúthchleas Gael Acaill Mhaoláin, so tá mé mar ball agus tá mé mar leas rúnaí leo. De ghnáth, blianta ó shin, sular thosaigh Covid, bhíodh b'fhéidir rudaí bliantúil againn ach le déanaí agus ón bpaindéim ní raibh rud ar bith ar siúl againn, so sin an fáth go raibh muid ag iarraidh rud mór a chur ar siúl le gach duine a chur le chéile arís. De ghnáth, ag brath ar an imeacht, b'fhéidir go mbíonn 100 nó cúpla céad duine. Chuidigh an Ciste Spreagtha go mór linn an imeacht seo a reachtáil, de bharr nach raibh sórt aon bealach le airgead a dhéanamh i rith an paindéim. So sin an fáth bhí muid in ann gach rud a chur le chéile agus bhí muid in ann sórt Gaeilge a chur chun cinn chomh maith. So níl mórán Gaeilge sa cheantar, so sin an cuid den fáth go raibh mé ag iarraidh an imeacht seo a chur ar siúl. Tá mé ag súil go spreagfaidh sé daoine chun Gaeilge a labhairt amach anseo agus leis an gclub pheil chomh maith. Cormac is ainm domsa agus is mise a ritheann cuntas Instagram Tart Go Leor. Tá muid anseo anocht ag an chéad ócáid de chuid Tart Go Leor sa fíorshaol. Bhí sé ar intinn agam ó tháinig deireadh le haimsir Covid an cuntas Instagram a dhéanamh beo. Bhí fadhb agam you know go raibh mé ag iarraidh teacht suas le le bealach maoinithe chun é sin a dhéanamh. Bíonn costas mór ag baint le ócáid den chineál seo nuair a bhíonns aoichainteoirí, cistí, deochanna, áit ar cíos agus mar sin de i gceist leis. So nuair a chonaic mé go raibh an Ciste Spreagtha ag fógairt na tacaíochta sin, thapaigh mé an deis cur isteach ar an gciste. Is ócáid díolta amach atá ann. Tá muid ag déanamh ceiliúradh ar bhia agus ar deochanna. le haoichainteoir ó Four Provinces, le tráth na gceist a bhaineann leis an ábhar bia agus deochanna. Is iontach an rud é you know leantóirí atá ag tacú leat ar líne a fheiceáil ach sa fíorshaol anois. Is álainn an rud atá ann. Is mise Bernadette Watson agus tá Craobh Iarthar an Chláir de Chonradh na Gaeilge anseo sa cheantar. Táimid lonnaithe sa Scairbh ach anocht Táimid i mBaile Bheoláin agus tá imeacht iontach ar siúl againn anocht anseo, One Morning in June, amhrán mhacarónacha, Macaronic Songs i gcultúr na hÉireann. So an rud atá i gceist ná amhrán ina bhfuil liricí as leath leath Gaeilge, leath Béarla agus tá gach duine ag glacadh páirt agus tá gach duine ag canadh. So táimid thar a bheith sásta go bhfuil an Coiste Spreagtha ag cabhrú linn sa tionscnamh seo. Táimid anseo in Under the Oak, sin caife álainn i mBaile Bheoláin agus an deis againn an caife a úsáid mar fuaireamar airgead ón Chiste Spreagtha agus ní hamháin sin ach bhí bia den scoth, fuaireamar tapas agus fuaireamar fíon, gloine fíona nó cupán tae nó pé rud a bhí ag teastáil ó dhaoine.